Zordi mo koz lor bann zafer seki mo dir nou pou fer lexersis. Premie zafer seki kan mo dir nou pou fer lexersis, se lamizik. Bon, lamizik, zot tou kone si nou pe al dan enn gym, lamizik li inportan pou motiv enn dimoun kontign so workout. Sirtou si workout la, li inpe rigorous. Donk, lamizik la, kouma li bizin ete? Li pa bizin bann lamizik indien, se pa bann lamizik folklorik. Li bizin bann lamizik seki, kouma dir, ena parol. Parol, savedir, koumsi bann lamizik seki ena bann parol seki motiv enn dimoun pou kontign so lexersis. Lerla mem ki li gagn enn mindset, ki so mind koumans focus, ki wi, li kapav fer sa lexersis la. Me so problem ki arive, enn ta dimoun pa realiz sa, kan nou pe fer enn workout, wi, kan nou pe fer enn workout, savedir nou lespri ki li bizin fer, li rod additional energy pou depanse. Savedir workout la, toulezour, an zeneral, toulezour nou pa fer li, parski enn workout, se enn workout, 1er tan, aktivite la bien high intensity, toulezour nou pa kapav fer li. Alor, nou lespri ki li bizin fer, li bizin abitie li, 1er tan, se pa enn sertin zour, dan sa 1er tan la, li fini kone ki dan sa 1er tan la, li bizin depans maximum amount of energy. Bon, lerla, ki arive, ena dimoun dir kan zot al workout, zot vinn enn beast, koumadir enn zanimo. Lerla, kan zot fini workout, selman kan zot retourn lakaz, lerla tou zot enerzi mantal fini ale. Be sa se akoz lespri la, inn fini motivated pou fer enn zafer seki li pa abitie fer, inn rod sa additional energy la, seki li ti pou depanse dan lespas 4, 5 zour, inn depans li dan 1er tan. Donk, lerla ki arive, samem ki kan nou fatige, nou pa fatig nek fizikman, me mantalman osi nou fini fatige. Donk, lerla ki arive, lamizik, enn bon lamizik, li neseser pou fer enn bon workout. Sa premie soz, se lamizik. Deziem soz, se fleksibilite lekor. Si enn dimoun, so lekor ase fleksib, li fek koumans workout, li pou workout bien, bien fasilman. Me enn dimoun seki so lekor pa fleksib, li pa abitie fer spor, nanye, premie kout li pe al fer workout, li pou mari difisil pou li pou fer enn workout. Parski lerla zot lazam, zot lipie, zot lame, zot tou zafer koumans fer mal pandan enn period de 3 a 4 mwa. Lerla mem ki mantalman dimoun la dir, "Ayo, mwa, mo pa kapav fer lexersis, mwa." Donk, seki mwa mo advise zot, avan zot al fer enn workout, e zot kapav stretch, sa mo abitie dir li, zot kapav stretch, ou zot kapav met enn ti lamizik, enn ti lamizik, zot koumans fer enn de ti pa dans. Danse, li pa vinn Zumba la, hein. Zumba se 1er tan 30 minit. Mwa, seki mo pe dir, omwin 5 minit, zis 5 minit, lor enn sel sante, enn sante seki pa ki nou bizin danse, koumadir ki kalite, me koumadir nek pou bouz lekor la, fer lekor la vinn inpe pli fleksib avan ki li al antam sa workout la. Zot trouve ki lerla sa bann workout la, li vinn pli fasil. Kifer mo pe dir, mwa, mo'nn realize ki si mo pe al galoupe lor treadmill, savedir vites la pou bien for la, hein. Si mo'nn sofe enn tigit, lerla mo al galoupe, mo pou resi galoup ase bien. Savedir mo pou resi terminn workout la, mo pou resi galoupe tou korek. Me, fer koumsi si mo'nn al zwe boul pandan 1er tan edmi, lerla mo mont lor treadmill, mo galoupe, mo trouv mwa ki, enn, mo mwins fatige, deziem, kan mo galoupe, sa bann pa ki mo fer la, li vinn pli larz. Kifer sa? Parski mo lipie inn deza large. Wi, ek sa, pou enn lekor large, esofman, li pa larg lekor li. Esofman, nek li ponp disan li, met lekor la an alertness ki, well, li pe al fer enn workout, me li pa fer lekor la vinn pli flexible. Si zot anvi lekor la vinn pli flexible, donk zot fer ninport enn ti spor avan. Si zot pa pe gagn letan fer spor, zot met enn ti lamizik pandan 5 minit, pa plis, dans enn tigit. Ou zot kapav fer, zot kapav al naze osi, parski naze, zot tou kone ki naze, li travay antie lekor la. Tou misk dan lekor, li travay. Apropo misk, si zot anvi fer enn bon workout, mem fer koumadir zot pe al travay lazam, be li pli bon ki zot al fer enpe resers dan lazam, konbien misk ena, ek bann misk la, ki zot bann fonksion ete. Parski dapre zot fonksion, lerla pou ena enn fason travay sa misk la. Parski si zot fer nek squat, si zot panse, mo fer nek squat, mo lazam pou grosi, li 50% korek. Parski ena hamstring, apre ena quadratus, de misk ki bien diferan, de misk ki ena bien diferan fonksion. Donk, zot bizin konn travay sa bann misk la plis. Ena zafer pli serye ankor. Kifer mo pe dir zot bizin konn tou bann misk lekor, parski kan zot pe kas abdomenn, abdomenn ena boukou lexersis, me selman laplipar lexersis ki nou fer, ninport ki variasion, li target preske mem bann muscle group, preske mem muscle group. Me si zot kone ki ena enn zafer apel serratus anterior, serratus exterior, lerla, kan zot pou al Google sa bann misk la, zot al rod bann fason kouma travay sa bann misk la, lerla zot trouve zot lekor pou gagn enn pli bon definision. Donk, zordi, se sa mo ti anvi koze. Enn se lamizik. Bon, lamizik, li kapav prepar nou pou enn workout, si, ou kan nou fini enn workout la, nou pe al repoze. Kouma mo dir, efektivman, mantalman osi, zot pou drain, fatig pou dan latet, tou. Lerla, zot kapav met enn lamizik enpe kalm. Pandan 5 ou 10 minit, zot pou trouve zot fatig 50 a 75% pou fini ale. Donk, lamizik li bien inportan pou motiv nou fer enn workout, parski detrwa fwa ki arive, si nou pe target, koumadir dan lasemenn, 5 zour nou anvi workout, 5 zour alaswiv, me zot pou trouve trwaziem zour la, zot pa pe anvi workout, zot bann misk tousala inn sore. Me ki zafer pou fer zot workout? Mantalman, si zot finn drain, zot pa pe anvi workout, me zot bizin workout, lerla zot swazir enn bon lamizik. Lerla zot kapav workout. Deziem zafer, se fleksibilite lekor. Fleksibilite lekor, ki li pli bon, se li prepar nou pou, li prepar lekor la pou sa bann workout la. Li prepar lekor la, fer workout la pli bien, enn tigit pli vit osi. Donk, sa se inportan. Trwaziem zafer, se si zot resi kone dan lekor konbien misk ena avan zot al workout, si zot fini kone ki zot pe al workout, sa parti lekor la, konbien misk ena, ki so bann fonksion, kouma li devlope, lerla li pou pli fasil pou zot pou workout e li pou pli motiv zot dan zot workout, ki zot, la zot pe kone vremem ki zot pe al fer. Li pou pli bon, li pou enn fason pli profesionel, ek mo asir zot, zot bann misk pou devlope pli bien. Donk, zordi, sa mesaz mo ti bizin dir zot. Mo espere zot inn resi konpran ki mo pe dir. Sur ce, mo fini mo video la mem. Mo dir zot a la prosenn.